Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadwal malam ini kami mancing sambil camping di Pulau Seberang bersama Abang Jusmin. Abang Jusmin, ada Jinji, Abang Lukman dan Abang Dono. Ini Abang Dono lagi cari apa ini? Mereka sedang berburu kepiting pasir. Kita cek. Ini Abang Dono, ada Abang Lukman. Abang Lukman, sudah dapat kepiting belum? Belum. Ada Jinji. Abang Dono. Ya, bikin. Ada tadi itu yang ikan hasil pancingan tadi itu. Di kantung. Kita bakar saja itu. Oke. Jadi mereka Bung Dono, ada Jinji, sementara berburu kepiting. Kita sama Abang Jusmin ini mau bakar ikan. Bakar ikan hasil pancingan tadi ya. Ini peralatan malam ini. Ikan yang kita pancing tadi mana? Oh, di perahu. Tidak diambil tadi. Dono. Ikan. Oh iya, sana. Oke. Ini ada kasuami apa ini? Coba. Kasuami ya? Kasuami ini khas Buton. Ada tomat, ada masako, ada juga kopi buat persiapan sebentar sambil mancing. Kopi, ada air 5 liter. Oke. Karena ini ada Jinji nih. Oke. Ini ada rumah tak berpenghuni. Assalamualaikum. Kita cek dulu. Bismillah. Apa itu? Sepertinya ada suara aneh. Ini Abang Jusmin sementara bikin colo-colo ini. Tomat. Apa itu? Ini ikan yang kita mancing tadi, hasil cigi tadi. Oke. Oh, ada kepiting tadi? Iya. Mantap, ada kepiting, ada ikan. Persiapan kita mau bakar ya, Jinji ya. Oke. Ada ikan. Ya. Ini kan yang kita mancing tadi, bro. Ada kepiting juga. Ya. Oke, habis. Sabar aja nih. Oke. Ya, kita bakar lagi. Alhamdulillah. Abang Lukman situ saja. Abang Lukman sama Abang Dono sementara sediakan api.
Berarti ini colo-colo campur mangga ya? Nah, ini colo-colo campur mangga ini. Colo-colo campur mangga. Ini sambal khas Buton. Nanti sekaligus bakarnya lukuk. Hah? Oh. Ya ambil saja kalau itu. Siapa apa? Ambil barang dua, siapa tahu. Ambil ada yang kecil itu supaya jangan terlalu besar. Bertiga, saya, Jinji, Yusmin, kita mau lanjut masak. Abang Lukman berarti lanjut mancing ya? Iya. Abang Lukman sama Abang Dono lanjut mau turun mancing. Mudah-mudahan ada rezeki. Jinji, mantap Jinji? Mantap. Ya oke. Oke. Apinya sudah sedia apinya. Alhamdulillah. Ikan yang kita pancing tadi, alhamdulillah. Abang Lukman sementara racik umpan ini. Ini racik umpan tenggiri ya? Iya. Racik umpan tenggiri. Mudah-mudahan ada rezeki. Ini ide terbarukan dari Abang Lukman. Memang kreatif orangnya. Jadi seperti ini dia cara potong umpan untuk ikan tenggiri ya, Abang Lukman ya. Jadi ini sebentar kita mau gunakan ini. Mudah-mudahan berhasil. Amin. Oke. Oke, Bang Lukman sedang bakar ikan. Bang Lukman sama Abang Dono mau lanjut mancing. Abang Lukman sama Abang Dono mau lanjut mancing kali ini. Mudah-mudahan ada rezeki ya. Ya berarti kita tunggu saja di pasir sini ya. Oke lanjut. Jinji. Oke lanjut. Mudah-mudahan ada rezeki. Amin ya Allah. Bisam itu masih segar juga ikannya, biar ada darahnya enggak apa-apa. Ya, hati-hati.
Ambil bisa itu, bisa. Bisa aja. Sudah itu. Ya, hati-hati. Buka saja semuanya itu, bisa itu. Yuk, panas itu soalnya. Baru ikannya juga ikan segar. Tuh. Kepiting itu tidak apa-apa karena dia tebal itu. Biar dia sampai matang. Oke. Oke. Kepiting biarkan. Ya, sederhana, yang penting nikmat ya, Jinji ya. Mantap. Ya, alhamdulillah. Yang penting syukuri nikmat. Insya Allah rezeki akan bertambah. Ada suami, terus ada mie juga. Ini apa ini yang di dalam ini? Ini nih, coba buka itu. Ini nih, ya. Ikan. Oh, ini ikan sama sayur ya. Nah, ini ikan sama sayur kangkung. Wow. Ada telur. Ada telur. Ada ikan, sayur kangkung, colo-colo, kepiting. Wah, mantap. Bang Jasmine, ya. Ini mereka Abang Dono sudah pulang mancing. Ada hasil kah? Ada di jumbo bos, sedikit. Wih, berapa? Banyak. Alhamdulillah. Luar biasa ini. Alhamdulillah. Oke, sip. Oke. Ayo kita naik makan dulu. Iya, mantap bos. Ya, Dono. Mantap. Dono. Alhamdulillah lumayan Pak. Oke, kasih naik sedikit perahu. Mau naik air itu. Ya. Oke, lanjut. Kita sudah sediakan. Ayo, Omi. Kita lanjut makan dulu. Alhamdulillah. Ini malam ada rezeki. Kita mau makan dulu. Itu sayur simpan di ini. Lombonya bagi-bagi semua itu. Ya. Ini lombonya, Bro. Sambal. Ini sambalnya ini tadi terbuat dari mana ya, Abang Umi? Ini sambal khas Buton. Mangga. Sambal mangga campur tomat dengan cabai. Oke. Ayo Jinji, sini Jinji. Ayo. Putar. Baca doa dulu ya. Ayo pimpin doa Umi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Oke. Ayo. Makan. Oke, ayo silakan makan. Ya. Makannya Ji. Mana? Ini Abang Lukman makan kepiting. Wah. Wow. Sudah tidak berdarah lagi ini. Ini hatinya ini. Iya, telurnya itu. Telur. Jinji, mantap Jinji. Coba kasih mati sentermu. Ya. Mantap, Bro. Ya begitu. Mantap. Wih, semangat saya kepitingnya. Tai kucing. Tidak apa-apa. Tak bercanda. Ya. Oke, makan.
segara ya. Belum makan kepiting. Alhamdulillah, luar biasa. Udah rumah takbir penghuni. Saat ini kita berada di samping rumah, samping gubuk yang takbir penghuni. Ya, tadi kita dengar ada suara yang agak aneh, tapi ya tujuan kita di sini datang, kami datang mancing. Seolah niat kami baik, jadi ya jangan ganggu kami. Mantap bro. Jinji, asik Jinji, mantap Jinji. Kenapa nih program tak kamu rasa tak mam? Kalau terus aku nakah mo. Kalau di rumah nih, kepiting batok. Jarinya Kan Jinji, Jinji. Mantap. Teman kampung, ayo. Nanti pergi belah kalau kami. Kalau 2 malam di sana atau 1 malam. Cuma begitu kok. Dah, alhamdulillah. Biasa. Ambil, makan. Itu kan Jinji. Makan. Ya, sudah bisa. Kali ini ada Jinji dan Abang Dono juara bertahan. Ya, mainkan Jinji, jam malu Jinji. Sudah. Batuan dia nuka. Komi sudah kah? Alhamdulillah. Ya. Abang Dono dan ada Jinji juara bertahan kali ini. Iya, iya, Bung Dono. Jangan ketawa kamu loh, Bung. Mantap Jinji. Jangan kasih kendor Jinji. Ya. Iya, babak kedua. Babak selanjutnya Jinji memperoleh nilai 3. Oke, alhamdulillah. Oke, terima kasih sahabat yang lelah dimanapun berada. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala membalas kebaikan para sahabat, memberi rezeki serta kemudahan buat sahabat semua. Amin ya Allah. Oke, terima kasih Jinji. Oke, salam Jinji buat para fans dimanapun berada. Jinji KO kah? Oh, kali ini Jinji KO. Juara bertahan Bung Dono kali ini. Iya, Bung Dono sementara icip-icip. Habis kosong. Mantap. Oke.
Alhamdulillah ya Allah.